Pacho, heb je tijd voor mij? Breng je mij wel thuis? Ze zegt ja, doe ik wel. En Osvaldo ook, als ik met Pacho praat, Osvaldo ook een beetje dat is ja. Ik zeg maar, jullie moeten vechten voor mij dan. Dimi, Brito. Anyway, sorry, ik kan niks. Sorry. Dank je, Paturcos Pacho, y Cuba quiere de nos talento, quiere de Turcos cu nos hace y para mi placer y porque gracias a Dios cu a cruza de mi camino de vida. Nunca me lo olvidamos, Pacho, nunca. Dank je. Nunca volverás, que nunca me quisiste, se me olvidó otra vez. Y solo yo corazón sin dolor. Gracias. Aunque nos lloramos vi, lo bueno es regresar, botar de un mundo mío que supimos. Nos lo sentimos faltar y nos lo queda acordar con vos. Botava tapanos. Si vos por azar, cuánto dolor nos di, mis aseguro, pues lo va a quedar cercanos. Sempre na Rádio Caribe da Sinta di Amami o mio Rosauro tende chi mais potim para os artistas na trove e sempre nós tem algo que por comentar arriba. Eta enamorado de trabalho e é uma pessoa com a qual me dá bom DJ tá. Pudenture ainda ela quer mesmo Pacho como eu conheci quase 40 anos passado, sei que seu caráter não cambia, sua maneira não cambia e seu amor para seu trabalho como artista, como o trabalho que está se hobby de apresentar shows e de animar gente na rádio. Estava um fã mais grande de Michael Jackson, ele contava-me, estava preparando um programa para o que trata shows de Michael, sem sabendo mesmo que o Michael lo faleceu. Anto, hopi cos mas pe papi di gele passou me conhecer já hopi são 40 anos acaba per tempo di Radio Caribe e mais cos naturalmente, não? Que canção aqui nossa espera e por tudo mais para seguir construir, estabilizar o futuro de nos Miami. Anda para mim, nos lo triunfa amor. Sí, nos lo cosecha, canta para mí. Nos lo triunfa, yeah. Nos lo cosecha, canta para mí. Nos lo triunfa, yeah. Nos lo cosecha. Ik wil dit voor Pacho dus voor de zoveelste keer dat het nu gehoord wordt, doen. Ik heb gevraagd voor een speciaal liedje, want Pacho heeft mij met tranen ook verteld dat het een zeer dierbare vriend van hem was, veel te jong gestorven. En dat is nu eigenlijk ook van toepassing op Pacho. Ik hoop dat we allemaal een mooie avond hebben, een mooie herinnering aan Pacho. En geniet van de avond.
just dos gol, Pacho siya. Mira ya mi brother, Diyo amo mi yape, walk in the couple lang tawa, ni trabaho mi tapat. E Diyo amo mi brother, mi ta persia ko ba niya mami brother. Esse estava the last two palavras que nós a papi com outro. The last dia com a papi com Pacho, minuto para sair dos dois, esse estava da de julho. Tá. E você a assim, roupa o pitolo, passou uma não conta 12 semanas passar. Nós temos projeto agora que conta sali, tá tu na luz dia, dia aqui, projeto grande, Pacho custa profissional. O saque botar de ficar para mim, me saque me tá de ficar para mim, na tua família não também, força. Thank you, Regina. Rico Habana, Bonero, el agüita que lugar. Vietico regresa, Rico que sube avión. Pacho's great-grandfather is from French Cul-de-sac. That was Dutch. Sorry, that was French. And his great-grandmother was from Cul-de-sac. That was Dutch St. Martin. That goes for me too.